Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everybody, it's nice to see you and welcome again to my English lesson. Here we are still talking about news item and I will concentrate on the structure, especially talking about reported speech. It is a little bit difficult, so that is why please join my lesson carefully and it will be delivered in a series. Jadi kita akan membahas tentang reported speech ya. Ini agak sulit sehingga perlu diikuti secara serius. And ini akan disampaikan mungkin tidak hanya satu meeting, satu pertemuan, tapi akan berlanjut sampai betul-betul kita bisa memahami secara step by step ya. Oke. And please go on to the next slide and listen my explanation. Okay, students, let you know that news item cannot be separated from the structure of reported speech ya. Jadi perlu Ananda ketahui semuanya bahwa news item itu nggak bisa dilepaskan dengan struktur, nggak bisa dipisahkan dengan adanya struktur kalimat laporan ya, reported speech ya, kalimat yang dilaporkan ya. And remember, there are two kinds of reported speech ya, bahwa ada dua macam reported speech. The first one, it is what we call direct speech ya. In Indonesian we can say kalimat langsung, and the second one is indirect speech ya, kalimat tak langsung ya. So the two sentences here will often used in news item ya, in a news item ya. Jadi dua kalimat ini baik langsung maupun tak langsung itu sering dijumpai di news item ya. Apapun news itemnya itu dua ini. Makanya penting untuk diketahui, oke ya. So it is necessary for us to know what kind of sentence it is ya. Seperti apa sih kalimat ini? Oke, let me show you the characteristic of the two sentences here. I mean direct and indirect speech ya. The first one that both sentences or reported speech, whether it is direct or indirect speech, always use verbal verb ya, selalu menggunakan verbal verbs ya. Verbal verbs. What for is this? Untuk apa ini? Ya, it is for delivering information. For delivering information. For example, such as misalnya adalah said. Right, said. Yeah, it is the the most popular one. Yeah, the most popular one. Said. The meaning is mengatakan atau berkata. Ya, mengatakan atau berkata. And then the next one is told. Yang kedua told. It is also popular. The meaning is menceritakan, mengatakan juga boleh ya. Itu juga verbal verbs ya. And then the next one, you can also using edit as the text, the previous text you can find the verbal verbs edit ya. Di teks yang kemarin kita juga menemui edit. The meaning is menambahkan, okay. Menambah atau menambahkan. And then the next one in the text you can also find the word the verbal verb urge ya, urge. Urge here mean mendesak atau menegaskan. You can say mendesak or menegaskan. And you can also find the verbal verb stated ya, stated, menyebutkan atau menyatakan ya, menyebutkan atau menyatakan itu. And so on dan seterusnya. Means that more than this ya. Jadi verbal verb tidak hanya yang saya tuliskan itu, tapi lebih dari itu nanti bisa ditemui manakala kita menemui news item ya. Tapi yang berdasarkan teks yang sudah kita bahas kemarin, inilah yang saya tampilkan itu verbal verbnya ya. Oke, it is the first characteristic of direct and indirect speech. Pasti punya verbal verb, oke ya. And then the second, focus on direct speech. Direct speech, yeah, direct speech is characterized means direct speech itu ditandai ciri-cirinya itu dengan
what is it, subject, yeah, by, I make it bold, sorry, yeah, subject, okay, and then followed by verbal verb. You can choose one of them, ya. Kita bisa milih salah satu itu, apakah itu said, told, added, urged, stated, ya, tergantung disesuaikan dengan konteks yang akan diungkapkan. Oke, ya. You must choose verbal verb, ya. Verbal verbs, one of them, and then put comma first, ya, and main sentence with apostrophe, ya, dengan apostrophe, ya. It is main sentence apa, but between apostrophe, tapi di antara tanda kutip ini, ya. Itu ciri dari direct speech, ya. Atau or you can use main sentence first between the apostrophe, and then comma, right? And then comma, and then subject, subject followed by verbal verb. Full stop. Nah, like this. So, two kinds of writing direct speech. Jadi dua macam menuliskan direct speech, yaitu subjek verbal verbnya di depan, seperti ini, ya, subjek, kemudian verbal verb, kemudian koma. Misalkan he told bla bla bla, seperti itu, and then full stop, itu, ya. Atau the main sentence first between the apostrophe, kalimat utamanya dulu, tetapi dengan tanda seperti ini, tanda kutip ada, kemudian baru koma, and then followed by subject and verbal verb, ya, seperti ini. So it is the way to write direct speech. The characteristic of direct speech is like this, seperti ini, ya. Okay. And then how about the indirect speech, ya? Indirect speech. From the name, we can guess that it must be the opposite of this sentence, ya, the opposite of the direct speech, I mean, ya. Indirect speech is characterized by the same, I make it bold, subject first, and then followed by verbal verb, ya, verbal verb. And then the next one is that, ya. You must write that. And then the main sentence without apostrophe, ya. Jadi kalau yang direct speech itu dengan apostrophe, tanda kutip, tapi kalau indirect speech itu without apostrophe, tanpa tanda kutipnya. Oke. You can use that, ya, or not. It is optional. Ini pilihan, ya. That is why I put in the bracket, ya, saya kasih kurung aja, means that it is optional, ya. Ini pilihan kita, boleh pakai, boleh tidak, maksudnya begitu, oke, ya. If you use that, please delete what is it, the bracket, ya. Kalau kamu gunakan that, maka kurungnya ini dibuka atau dihilangkan, ya, tanda kurungnya. Tapi kalau mau dihilangkan, ya sudah, langsung kalimat utamanya. Okay, make sense, everybody? So once again, it is the difference between direct speech and indirect speech. And then the next one, now we try to apply, whether you understand or not, to differentiate between direct and indirect speech. Let me show you the text, ya, from the first text, for example here, ya, text ini. Okay. Can you find what is it? Try to find which one belongs to direct speech and which one belong to what is it, indirect speech. And you must put in this column, yeah. If it is direct speech, you must put your sentence here and give a number. If it belongs to indirect speech, you must put your sentence here. Okay, ya? Okay, let me show you the example, ya. Saya beri contohnya, misalkan from here, please try to analyze, to identify, diidentifikasi mana kira-kira yang mempunyai ciri-ciri seperti ini, ya, atau ini, ya. Oke, ya.
Ini kita bisa bikin, oh iya, this one ya. So we block it. Oke. Nah, this sentence belong to direct speech or indirect speech, everybody. Ini masuk kalimat yang langsung atau tidak langsung? Yes, very good, because you can see the apostrophe here. So this sentence belong to direct speech. That is why you must put your sentence here. Yeah, put your sentence here. Okay, and give it is number one means ya, you find the first sentence of direct speech is this ya, seperti ini kita ketemukan ini around. And then if you look at what is it, the structure here, you can say this the main sentence between the apostrophe, Anda lihat ya. And then the subject is Sumedang Disaster Mitigation Agency, or you can abbreviate it into BPPD, Head Ayu Rusmana. Nah, subjeknya sampai Ayu Rusmana ini panjang ya, no problem. And then the verbal verb is said ya, said. Okay, said. And it is on Saturday as quoted by Kompas.com. It's no problem, it just complement. Ini pelengkapnya, tidak masalah dikutip atau tidak juga nggak masalah. Tapi yang jelas verbal verbnya sudah ada ya. Nih, mau tidak dihilangkan biar tidak mengurangi makna juga nggak apa-apa. On Saturday, jadi pada Ali Rosmana itu mengatakan ya, mengatakan pada hari Sabtu yang dikutip oleh Kompas.com ya. Apa yang dikatakan? Ini around 12 people were inside the houses ya. Sekitar 12 orang itu masih berada di dalam rumah itu. Berada di dalam rumah. Nah, ini kalimat langsung contoh. Oke ya. And then next, I give you one more example. Teruskan. You find any direct speech or indirect speech ya. Belum ketemu. Ya, this one. Oke ya. Until full stop, sampai titik. Berarti sampai ini ya. Oke. It is the sentence. What do you think? It is direct speech or indirect speech? Yes, because you do not see the apostrophe, karena Anda tidak lihat apostrofnya ya, maka pasti ini masuk ke indirect speech ya. Maka you must put in this column ya, but don't put here ya, here. Jadi let it blank ya. Ini blank karena sudah ada ini, maka blank ya. So you put here, copy and then paste here. Okay. You can see the subject here is BNPB spokesperson Raditya Jati. It is the subject ya. Jadi Raditya Jati itu adalah juru bicaranya BNPB. Ini adalah satu kesatuan. Ini subjeknya panjang ya, tidak ada yang pendek. Kemudian verbal verbnya pakai set juga, right? And you do not find that, no problem. Tidak ada that-nya, nggak masalah ya, jadi jangan disalahkan, tidak masalah. Yang jelas ini main clause-nya, main sentence-nya adalah ini. The rescue personnel dan seterusnya ini. Ya, ini adalah main. Tidak ada apostrofnya kan, kamu lihat. Oke, it's that clear ya, seperti ini. And give it is the number 1 for indirect speech. Kalau ini tadi 1 for direct speech, it is 1 for indirect speech ya. Oke, and then go on next. I give you the chance, the time to analyze, to find which sentence belong to direct speech and indirect speech. Ya, you continue this column ya. Anda lanjutkan mengisi kolom-kolom. You fill the column here. If you find in direct speech, you must put here ya, and give number 2. Dan beri nomor 2. But if you find direct speech for the next sentence, you put here, don't here, ya, jangan di sini, tapi di sini. Why? Because it has been filled by indirect speech, karena sudah ada indirect speech-nya di sini. Karena apa? Nanti ini akan kita gunakan untuk penjelasan berikutnya ya. Ini kenapa saya kosongi, nanti biar kita jelaskan berikutnya. Oke ya? I give you the time. You can continue to find
direct speech or indirect speech from the text, dari teks ini ya, dari teks ini. Okay, everybody, please do it. I give you several times ya, maybe 10 minutes or 15 minutes. Okay, please do it by yourself. Now let's check with your job. Sekarang Anda periksa, kita periksa pekerjaan Anda ya. Apakah Anda sama dengan yang terpampang di sini ya? Number 2, the sentence belong to direct speech ya. This sentence, is that the same with you? Sama dengan punya kamu? Dengan Anda sama? 3 people were heavily injured and 15 others sustained minor injuries. Ya, koma Raditya said in a statement ya. Ini masuk ke direct speech ya. Kalimatnya main sentence-nya dengan apostrof seperti ini, kemudian koma Anda lihat, right? And then the subject Raditya ya. Okay? And then verbal verb said ya. In the statement is complement ya. Jadi Raditya itu berkata di dalam satu pernyataannya bahwa 3 people were heavily injured and 15 others sustained minor injuries ya, bahwa 3 orang itu luka berat dan 15 yang lainnya itu menderita luka ringan ya. Ini dari nomor 2 untuk yang direct speech. Kemudian the next one, indirect speech nomor 2, Anda dapatkan ini. Is that the same with you? Sama dengan Anda? Oke ya. It is the subject. BNPB had Doni Monardo, ini subjeknya, and then it is verbal verb, okay, and then that ya, that ini boleh dihilangkan atau boleh tidak ya. Di dalam bacaan tadi ada enggak BNPB, sorry, BNPB, oh yang di sini ya, BNPB had, oh iya enggak ada that-nya. Sorry ya, so you must delete it biar sama seperti teksnya ya. Jadi that-nya tidak ada. Kalau toh dikasih that juga nggak apa-apa ya. Oke ya, no problem. Tapi biar sama dengan teksnya ini tidak ada ya. BNPB, had Donado dan seterusnya. Ini adalah verbal verb, kemudian main sentence-nya without apostrophe, tanpa apostrophe ini ya. The central government had given 1 billion ya. Jadi pemerintah pusat telah memberikan 1 miliar. Sekitar sekian US dollar ya, 70.847 ya, dolar Amerika. Untuk apa? Untuk operasi penanggulangan bencana kepada Bupati Sumedang yang namanya Doni Ahmad Munir ya. So to Doni here, hati-hati ya. Doni Monardo itu kepala BNPB, tapi kalau Doni Ahmad Munir itu adalah Bupati Sumedang. Oke ya. Ini nomor 2 ya. Yang ketiga, ketemu ini sama dengan saya. Yes, okay. Here the subject is only he, subjeknya he, kemudian edit ya, itu adalah verbal verb-nya ya. Dia menambahkan bahwa the government would compensate resident whose home had been damaged in the incident, tanpa apostrophe ya, direct speech-nya. Oke. Pemerintah akan memberi kompensasi pada penduduk yang rumahnya itu hancur dalam insiden tersebut ya. Ini dia siapa? Pasti tadi yang sebelumnya pas Doni tadi ya, Pak Doni tadi itu. Oke. And then the next sentence indirect speech masih ketemu ini. Doni urge ya, subjeknya Doni, urge verbal verb-nya. Kemudian main sentence-nya residents not to return to their homes ya. Jadi para penduduk itu tidak boleh balik ke rumahnya ya. Tidak boleh balik ke rumahnya. Oke, sambil menunggu pengumuman dari otoritas nanti ya. Oke, ini adalah kalimat tak langsung, contoh dari teks. Kemudian untuk direct speech ketemu ini, yang nomor 3. Iya, oke. We can see here it is the main sentence using apostrophe ya, menggunakan tanda kutip, and then comma, subjeknya Doni, and then said verbal verb. Oke, ya. Doni berkata, atau kata Doni ya. Setelah evaluasi, people yang pada awalnya itu tinggal di red zone ya, daerah merah, artinya daerah yang berisiko tinggi, itu harus mau pindah ya, harus mau meninggalkan rumahnya untuk direlokasi ke tempat lain. Itu kata Doni ya, kata Pak Doni.
Oke ya, itu kalimat langsung. Kemudian ketemu lagi di dalam teks, meskipun tidak ada ini ya, the Sumedang ini nggak ada subjek verbalnya, tapi ini adalah perkataan Doni tadi, masih dilanjutkan ya. Maka di sini saya katakan Doni said ya, Doni said. Oke, jadi sama. Doni subjeknya, said itu verbal verbnya, koma dulu karena di depan, and then the main sentence dengan apostrophe ya, menggunakan apostrophe. Oke, and then full stop. Easy ya. Oke. And then the last one, the last column, number 5, you can find direct speech like this ya. The subject is the National Disaster Agency ya, ini adalah subjeknya, and then urge itu adalah verbal verbnya ya, menegaskan ya, atau mendesak penduduk Sumedang dan masyarakat umum itu tetap waspada ya, menegaskan tetap waspada terhadap bencana yang mungkin ya, bencana hidrometeorologi yang mungkin seperti flooding, landslide, tornado seperti yang pernah kita bahas kemarin. Titik ya. Ini adalah kalimat tak langsung. Kalimat tak langsung berikutnya ini, it stated, Anda temukan that ya. It di situ berarti sama subjeknya. National Disaster Agency paling ya. Stated menyebutkan bahwa most of Indonesia would see the peak of the rainy season in January and February ya. Jadi kebanyakan Indonesia itu mengalami puncak musim hujan pada bulan Januari dan Februari ya. Statednya verbal verb, subjeknya it. Oke. Kemudian dikasih that ya, komplit. Jadi ini seperti yang kita paparkan di depan tadi. Kemudian main sentence-nya ini. Oke. 7 indirect speech. Subjeknya adalah BMKG Meteorologi Deputi Guswanto. Sampai sini itu subjeknya, verbal verbnya said. Ada that-nya juga, jadi sudah komplit juga. Kemudian main sentence-nya. Oke. Titik, full stop. Oke ya. And the last one, direct speech. Anda temukan di kalimat itu, di teks itu seperti ini. Verbal verb, apostrophe, main sentence dengan apostrophe ya, kalimat utamanya dengan apostrophe, and then comma, subject, verbal verb ya, complement ya. Jadi Guswanto berkata di dalam pernyataan baru-baru ini, dalam suatu pernyataan baru-baru ini ya, bahwa this extreme condition potentially lead to ini. Jadi kondisi ekstrim tersebut itu berpotensial akan mengakibatkan bencana hidrometeorological seperti misalnya flood, landslide, dan ombak laut yang besar, yang tinggi ya. Ini kata Guswanto. Oke ya. Nah, ini sudah kita klasifikasikan which one belong to direct speech and indirect speech. Is very easy. And the next one, I would like to tell you how to change direct speech into indirect speech ya. Direct speech into indirect speech. It is very a little bit difficult ya. Okay, I think it's enough, and I hope you understand my explanation. Yeah, we continue to the next meeting with the same topic. Yeah, still talking about reported speech, direct and indirect speech. Okay, see you later, and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.